Jesus Christ. The fire of the Holy Ghost. Uwẹ Johnny kha wẹ edede, ọ sẹ ne egbe na gu okhan mwẹ kugba kẹghẹ. Iran wẹ evba mẹ miẹn vbe agbọn, mẹ khian sẹ evba kẹkan. Evba je na o, I khian sẹ evba nẹ. Yo ma dọyọ. Ẹdo, igbu ẹ na khin nẹ vbe ohia. Edo ne ọ rrọọ na khin o, I wa do yọ. Jesu wẹ mu egbe igbinna. Vbene a guan na, wẹ irẹn tama Ejẹ Michael, irẹn tama Ejẹ Gabriel, udu vbe ru iran na, iran wẹ iran mu ogbo fo, ne iran khian ya họn nuẹn. Hallelujah! U rhie ẹwe ne ọ ba rre, ẹwe mwẹ ẹwe na ye obọ bi nọ rrọọ, a ya ru asọn nẹ, ovẹn a yin mu ogiavọ. U vbe rhie 70,000 kẹkan. U rhie ba ẹre. Eba. Igho ma rrọọ, Ejẹ Gabriel vbe Ejẹ Michael iran lele ọmwa kpe na wa. Ẹdo, igbu ẹ na khin nẹ vbe ohia. Gbatẹ. Ebola. Ohuẹn, e gọọmenti gualọ ẹre America, iran gualọ ẹre na vbe. Mami wẹ nọ, ni ya mu ẹ na vbe International Coffee Limited, number 2 Nosiah Street. Benin, Benin. Akẹlẹ a ya gie.